Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Video kali ini adalah kelanjutan dari video yang sebelumnya, yang akan membahas tentang cara mengembangbiakkan ratu semut rangrang -Rang yang cacat. Sering kami bahas pada beberapa video yang telah lalu bahwa berternak semut rangrang tanpa menggunakan ratu hanya akan bertahan tidak lebih dari empat bulan dan setelah itu koloni semut rangrang yang dipelihara akan mengalami kepunahan. Jika semuanya mau jujur, berdasarkan fakta yang ada, sampai dengan hari ini tidak ada satupun peternak semut rangrang yang berhasil membudidayakan semut rangrang dalam jangka waktu yang panjang dan berkelanjutan tanpa menggunakan ratu semut rangrang, -Rang. apabila Anda telah memelihara koloni semut rangrang, -rang, akan tetapi belum terdapat ratu padanya, maka yang harus dilakukan adalah memberikannya ratu semut rangrang. -Rang. Ini bertujuan agar koloni semut rangrang -rang yang Anda ternakan bisa berkembang biak dan berkelanjutan dalam jangka waktu yang lama dan tentunya sesuai dengan harapan Anda untuk bisa memanen krotonya Mengenai cara untuk memasukkan sang ratu ke dalam koloni semut yang bukan merupakan anak-anak keturunan yang segenetik dengannya bisa Anda lihat pada video ini Lalu bagaimana jika yang dimiliki adalah ratu dalam kondisi yang cacat? Koloni semut rangrang memang tidak akan mau menerima ratu dalam kondisi yang cacat atau terdapat luka yang baru pada tubuhnya. Bahkan mereka tidak akan segan-segan untuk memakan sang ratu dalam kondisi seperti itu mengapa koloni semut rangrang bisa sangat kejam kepada sang ratu? Mengenai hal ini, insya Allah akan kami bahas pada video yang lain. Untuk itu, silakan subscribe channel ini dan jangan lewatkan video-video menarik yang kami bagikan. Baiklah, kita kembali ke tema semula. Seperti yang sudah kami jelaskan pada video sebelumnya, bahwa ratu yang cacat masih bisa berproduksi dengan baik dan bisa dikembangbiakkan selama kecacatan itu tidak terdapat pada organ reproduksinya. Jika kecacatan yang ada pada Ratu Semut Rang-Rang memang sudah bawaan lahir, atau disebabkan oleh luka yang telah lama dan kini sudah sembuh, maka itu tidak akan menjadikannya masalah untuk digabungkan dengan koloni lain. Bahkan, ia akan diperlakukan seperti layaknya ratu yang normal. Pada ratu ini terdapat kekurangan berupa tidak adanya sepasang kaki bagian depan. Saat ini sudah tidak ada luka basah pada tubuhnya. Ini berarti bahwa ratu ini bisa digabungkan dengan koloni semut rangrang yang belum memiliki ratu. Yang paling penting adalah saat kita menggabungkannya ke dalam koloni semut rangrang harus lebih berhati-hati jika dibandingkan saat kita memasukkan ratu yang normal. Perhatikan baik-baik cara untuk menggabungkan ratu yang cacat ini ke dalam koloni semut rangrang -rang yang tidak segenetik dengannya agar ia tidak dimakan oleh semut-semut pekerja. Kita persiapkan sang ratu yang akan kita gabungkan dengan koloni semut rangrang -rang terlebih dahulu pada sebuah kap atau toples kecil. Selanjutnya kita letakkan kap berisi ratu ke dalam sebuah nampan. Kita sandingkan sang ratu dengan sebuah sarang toples koloni semut rang-rang. Pada dinding nampan ini sebelumnya telah diberikan tepung agar nantinya semut-semut pekerja tidak bisa meninggalkan tempat ini. Kita biarkan mereka di tempat ini sejenak sampai mereka terlihat lebih tenang. Setelah kondisi lebih kondusif, kita buka kap penutup ratu. Langkah selanjutnya adalah memberikan sebuah lidi untuk mengganjal toples agar semut-semut pekerja bisa keluar dari sarang. Hal ini dimaksudkan agar semut keluar secara bertahap, sedikit demi sedikit, dan tidak langsung berhamburan dari dalam toples. Bisa kita lihat, cara ini mampu meredam keagresifan semut-semut pekerja. Tidak nampak keganasan seperti yang biasa mereka tunjukkan. Cara ini dilakukan demi kehati-hatian untuk menjamin keselamatan sang ratu. Dengan cara ini, semut akan menemukan sang ratu sedikit demi sedikit tanpa terjadi perebutan antar individu. Saat ini, sudah ada seekor semut yang menemukan sang ratu. Dalam tahap ini kita harus meluangkan waktu untuk mengawasinya agar tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Seiring berjalannya waktu akan semakin banyak semut-semut pekerja yang mendatangi sang ratu. Apakah ini berarti sang ratu telah aman jika digabungkan dengan koloni semut terang-rang? Indikasi yang menunjukkan bahwa sang ratu telah siap dan aman untuk digabungkan dengan koloni lain adalah jika semut-semut pekerja yang mengerumuninya telah berjumlah banyak sehingga menutupi tubuh sang ratu secara keseluruhan. Kita tunggu beberapa saat lagi sampai semut-semut pekerja ini benar-benar menutupi tubuh sang ratu. Setelah semut-semut pekerja terkumpul banyak seperti ini, saatnya kita pindahkan sang ratu ke dalam kap kedua. Kap yang kedua ini memiliki lubang kecil pada dindingnya. Diameter lubang yang kita buat adalah sekitar 2 atau 3 mm. Jika pada penggabungan ratu yang normal kita menggunakan toples yang berlubang banyak, pada penggabungan kali ini kita hanya membuat dua lubang saja untuk membatasi dan memperlambat semut-semut pekerja dalam menemukan sang ratu. Setelah kita pindahkan sang ratu ke dalam kap kedua, kita tunggu sejenak agar semut lebih tenang. Setelah semuanya terlihat kondusif, saatnya kita pindahkan mereka ke dalam rak budidaya yang sudah terisi koloni semut rangrang -rang dalam jumlah yang banyak. Inilah sebenarnya fase paling krusial dalam penggabungan ratu yang cacat dengan koloni semut rangrang. -rang. Kita letakkan kap pada rak budidaya sembari kita awasi apakah yang akan terjadi. Beberapa semut yang ada di rak mulai mereaksi dengan benda asing bagi mereka yang tiba-tiba datang. Ini semakin lama semakin banyak semut yang mendatangi kap. Ini tentunya dikarenakan ketertarikan mereka kepada sang ratu. Terlihat ada beberapa semut yang mulai memasuki kap melalui lubang yang telah dibuat. Apabila dalam beberapa menit ke depan tidak terjadi sesuatu hal yang mengkhawatirkan, maka ratu ini bisa kita tinggalkan sejenak di dalam rak budidaya bersama dengan koloni barunya. Kita biarkan mereka dalam posisi seperti ini selama kurang lebih 24 jam. Setelah 24 jam, kap berisi ratu ini bisa kita buka. Setelah kap dibuka, semut-semut pekerja di dalam rak budidaya ini akan segera menyambut ratu barunya. Mereka terlihat sangat antusias dengan kedatangan sang ratu. Dalam waktu singkat, mereka akan segera memindahkan sang ratu ke dalam sarang toples. Dalam hal ini, kita tidak perlu ikut campur dalam urusan pemindahan sang ratu. Mereka tentunya lebih tahu tempat terbaik yang akan digunakan sebagai singgah sana, sang ratu. Apabila dalam pemindahan ratu ini tidak terjadi perebutan antar semut-semut pekerja, maka kita cukup hanya menjadi penonton saja. Tidak membutuhkan waktu yang lama bagi pasukan semut ini untuk memindahkan sang ratu ke dalam sarang toples. Dalam beberapa hari ke depan, bisa saja sang ratu ini berpindah tempat sampai ia menemukan singgah sana yang benar-benar nyaman untuknya. Dan selanjutnya, sang ratu akan segera bisa berproduksi sebagaimana mestinya, walaupun dalam kondisi yang cacat. Baiklah, teman-teman. Poin penting yang bisa kita ambil dari tema kali ini adalah ratu yang dalam kondisi cacat masih bisa dikembangbiakkan dan bisa berproduksi dengan baik selama kecacatan itu tidak terdapat pada organ reproduksinya. Untuk menggabungkan ratu yang cacat ke dalam koloni semut rangrang harus menggunakan cara khusus dengan penuh kehati-hatian tidak sama seperti saat kita memasukkan ratu yang normal. Apabila dalam memasukkan ratu yang cacat ini kita kurang berhati-hati, bisa saja semut-semut pekerja akan memakannya. Jika setelah memasukkan ratu tidak terjadi reaksi buruk pada koloni semut rang-rang, itu artinya mereka telah mau menerimanya. Dan setelah itu, koloni semut rang-rang akan berjalan secara normal sebagaimana mestinya. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf jika ada kesalahan, semoga bermanfaat. Dan jika ada pertanyaan, silahkan tuliskan di kolom komentar. Cukup sekian video kali ini, dan tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.